La chaussette qui voulait voir le monde. Léo se préparait pour l'école. Il enfila une chaussette, puis une autre. Mais attendez, la deuxième chaussette lui glissa des mains et atterrit sur le sol, avec un petit pouf. Avant que Léo ne puisse la ramasser, deux petits yeux curieux apparurent sur le tissu. Puis, de minuscules jambes de fil jaillirent des côtés. La chaussette, que nous appellerons Soquette, se mit debout et regarda autour d'elle, émerveillée. « Hé, reviens ici !» cria Léo stupéfait. Mais Soquette avait un monde à découvrir. Elle fila hors de la chambre, ses petites jambes courant à une vitesse surprenante sur le parquet. Soquette dévala l'escalier en rebondissant joyeusement sur chaque marche. Boing, boing, boing! C'était bien plus amusant que d'attendre dans un tiroir sombre. Elle arriva dans la cuisine où le chat, Nico, faisait une sieste au soleil. Intrigué par ce drôle de petit bolide, Nico ouvrit un œil et la regarda passer en trottinant. L'aventure ne s'arrêta pas là. Soquette se faufila sous la porte du jardin et découvrit un univers immense et parfumé. L'herbe fraîche chatouillait ses pieds de fil et les fleurs sentaient divinement bon. Pendant ce temps, Léo la cherchait partout dans la maison. « Soquette, où te caches-tu » Il regarda sous le canapé et derrière les grands rideaux, mais elle était introuvable. Dehors, Soquette s'était fait un nouvel ami. Elle jouait à cache-cache avec un papillon aux ailes bleues, se cachant derrière une feuille avant de bondir pour le surprendre. Mais le soleil commença à se coucher, peignant le ciel en orange et violet. Le jardin devint soudainement très grand et un peu sombre. Soquette se sentit seule, et sa paire, l'autre chaussette, commença à lui manquer. C'est alors que Léo sortit l'appeler. « Soquette !» cria-t-il en l'apercevant. Folle de joie, Soquette courut vers lui et sauta dans sa main tendue. Après tout, l'aventure c'était bien, mais être une chaussette bien au chaud dans une chaussure, c'était pas si mal non plus.